Meunyoe roh kèe teuntra, lam ban kusab teuk saboh-saboh. Binatang. Gob teungoh beuncana, teungoh musibah, wakah teungoh merdeka-merdekaan. Merdeka ma keuh. Jameun mantong na budé, ka tem koh budé. Ka piléh damé. Kana ka ibi jabatan, ka ijok jabatan. Uroe nyoe ka mulai lom plueng-plueng bendera, ngon bendera ka tôb. Ka meugom that bangai lé, ka tanyong lom kèe bajah lahé ku. Ka tanyong bak ma kawoe rumoh, na pernah meucewek ngon droe na beulaôt. Ka tanyong lé, na pernah geupoh bandé ngon droe na beulaôt na. Kawoe rumoh tanyong bak ma keuh. Haram jadah. Nyoe roh kèe teuntra ka tamé raba abée nyan. Kamu abée nyan. Lillah kèe jeuem nyoe roh kèe teuntra. Saboh-saboh kupoh. Kenapa keu? Karena awak ka bangai. Lé bangai sulet. Lé sulet meugom bangai lom. Pukoe ma keuh. Dana otsus awak kawan. An dana otsus ka ijok. Dumpeue lé ijok pemerintah Indonesia ka wakah. Tapi pemerintah droe ka hana beutôi. Pemerintah droe ka teunak hai kan pukoe. Tapi teuntra-teuntra 2025 teumasok béré. Ya kan? Meunyoe roh masa thon 90 nyan. Tiga teuk tapiléh manyét. Nyoe meunyoe roh masa thon 90. Mongkok kakai tu po. Awak kah baru keunong trom tiga, keunong soh tiga ka. Oh, ka jipo lu. Oh, keuneuk meuparak keu jiplôh masyarakat biasa. Bandera kami, bandera nyoe adalah bagian dari penentangan dari kedaulatan negara yang sah Indonesia Raya. Jadi, tentara nyoe tugas jih menjaga kedaulatan negara. Awak kah nyang puluh-puluh bendera nyang ka melanggar hak institusi, yaitu melanggar Undang-Undang 1945. Keempat. Jadi, awak nyan uroe nyoe kon ipoh awak kah nyan, seperti jitegur nyan. Cara tegur ureueng agam memang tampa jih, trom, so. Ha, na dalam seberapa awak kah na keu ureueng nyan meuipoh.